Anjong. The exit will be on the left side of the train. Passengers going to the Tokaido line, please change trains here at Mikawa Anjong. Thank you. まもなく三河安城です。乗り換えのご案内をいたします。東海道線上り豊橋行きは11時49分4番線から発進いたします。ご乗車ありがとうございました。三河安城に到着です。また次の三河安城ではおよそ5分止まります。11時44分の発車までしばらくお待ちください。